ahama nang talehon sumasada pilihan na arga na angur dohot na kuskus sulibata on harus kami material untuk masuk sada kuliah kami rak jongjong rak kutul dohot sama sehat asal tarian kami moro dilehon habistaran siap tuba i se hamijon dohot akana angur ahamanam talehon Yesus Kristus nabarui ia usia kabawan dinaro suruh-suruhan matapot na kaparmahan na adong piladani jala diberitakan suruh-suruhan itu ng tubuh Yesus Kristus di kota Betlehem lakodo na sida magsomba molo di bagasat sa reliyon sa barita lauli tutonga-tongata ahanga alus tarisi rapat mengalusi kita atau tapahohom masatokin jalo tarimahima pada nang tapasahat tu di bata puji maho ada di bata nang mangalehon sinelahon na arga di parmugon namin ima Yesus si paruaan amin.